Ӕртыккаг ӕмӕ йӕ фӕстӕ гуырд сывӕллӕттӕ ӕртӕ азы онг кӕуыл цӕуы, уыдонӕн ацы аз фиддон исын райдыдтой 8000 бинонтӕ. Ӕртӕйӕ авд азы онг фиддон та 11 000 бинонтӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодта фӕллой ӕмӕ социалон райрӕзты министр Айдарты Алинӕ. Санкциты рӕстӕг экономикон уавӕрты фӕдыл оперативон штабы ӕмбырд амыдта хицауады сӕрдар Дзанайты Барис. Ахадгӕ у социалон контракт дӕр. Йӕ фӕрцы ӕххуысцух бинонты уавӕртӕ фӕхуыздӕр сты. Бирӕтӕ та куысты ныллӕууыдысты. Рагагъоммӕ бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ӕххуысӕй афӕдзы дӕргъы спайда кӕндзысты 1050-ӕй фылдӕр цӕрӕджы. Министры ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕппӕт районты байгом кӕндзысты армукъатӕ, уыдзӕн дзы бынӕттон кондады хӕлц. Ныридӕгӕн ацыдысты Киров ӕмӕ Рахизфарсы районты. Чысыл ӕмӕ рӕстӕмбис амалхъомадӕн ӕмӕ хибарӕй чи кусы, уыдонӕн ӕххуысы тыххӕй радзырдта экономикон райрӕзты министр Кучиты Зауыр. Амалиуӕг чи кӕны, уыдонӕн сӕ бон у 300 000 сомы онг грант райсын. Фылдӕр ӕргом здӕхт цӕуы адӕмон сфӕлдыстады ӕрмдӕсныты архайдмӕ, информацион технологитӕм ӕмӕ хӕххон районты чи кусы, уыдонмӕ. Мы выдали много грантов. Обратить внимание, как они все реализуются. Также максимально уделить внимание малому и среднему предпринимательству. У нас есть формы федерального значения, формы регионального значения, я имею в виду формы поддержки, поэтому все механизмы должны быть задействованы. Также необходимо максимально разъяснять гражданам нашей республики о тех мерах поддержки, которые сегодня существуют.